Hello and welcome to Exam Shastraz. Today we'll discuss about the current affairs of 10th, 11th and 12th November 2024. So without any delay, let's start the session. The first topic is about India should be part of RCEP and CPTPP. So Niti Aayog, ঠিক আছে নীতি আয়োগ যেটো আমাৰ থিংক ট্যাঙ্ক আছে সো নীতি আয়োগৰ সিও জুনগৰা কি হয় তেওঁ কৈছে যে ইন্ডিয়া শুড জয়েন দা ৰিজনাল কম্প্ৰিহেনসিভ ইকোনমিক পাৰ্টনাৰশ্বিপ ঠিক আছে RCEP কি কোৱা হৈছে ৰিজনাল কম্প্ৰিহেনসিভ ইকোনমিক পাৰ্টনাৰশ্বিপ এণ্ড কম্প্ৰিহেনসিভ এণ্ড প্ৰগ্ৰেছিভ এগ্ৰিমেন্ট ফৰ ট্ৰান্স-পেচিফিক পাৰ্টনাৰশ্বিপ ট্ৰেড ব্লকস সো এই দুইটা ট্ৰেড ব্লকত ইন্ডিয়া জয়েন কৰাৰ কাৰণে মানে জয়েন কৰিব লাগে বুলি নীতি আয়োগৰ সিও জনে কৈছে statement এটা দিছে now let's discuss about regional comprehensive economic partnership in brief ঠিক আছে so RCEP basically কি হয় 10 খন এশিয়ান গ্ৰুপ মেম্বাৰছ মানে এশিয়ান অৰ্গানাইজেশনটো গম পোৱা না যোনটো ব্লক হয় এশিয়ান কান্ট্ৰিজ বুলি যি কোৱা হয় so 10 খন এশিয়ান গ্ৰুপ মেম্বাৰছ ইয়াতে আছে তো কি আছে ব্ৰুনেই আছে কেম্বোডিয়া আছে ইন্দোনেছিয়া মালয়েছিয়া মিয়ানমাৰ সিঙ্গাপুৰ ৰাইট থাইল্যান্ড ফিলিপিনছ লাওছ এণ্ড ভিয়েটনাম So a doscon আছে যিকিখন Southeast Asian countries হয় তোমালোকে যদি সোয়া the maximum কি হয় Southeast Asian countries হয় now a regional comprehensive economic partners হয় doscon Asian then পাঁচখন কি আছে FTA partners free trade agreement partner আছে free trade agreement so China Japan South Korea Australia and New Zealand আছে approximately যদি কবলে যোৱা যায় just these RCEP countries account for about 30% of the global GDP and 30% of the world population so important to note that the RCEP যিমান খিনি মেম্বাৰ আছে এই মেম্বাৰস countries খিনি আছে a member countries kinir total population যদি world ভিতৰত চাবলৈ যাও approximately 30% হয় আৰু world GDP world gross domestic production or kotha jodi kole jao it comprises approximately about 30% so 30% world population 30% world ba global GDP so regional comprehensive economic partnership agreement তোমালোকে দেখিও পাইছা Japan South Korea China tar logot Asian countries or kekhon ase 10 kon so 10 kon from Asian countries then ki golo Japan South Korea China okay so Japan ঠিক আছে South Korea China then আছে তোমার Australia and New Zealand total 1 2 3 4 5 পাঁচখন total country লগত মানে পাঁচখন outer countries and 10 খন কি আছে Asian countries আছে so পাঁচখন free trade agreement partners আছে আৰু 10 খন Asian countries আছে এটো মনত ৰাখিলে হল কিমান পার্সেন্ট হোল্ড কৰে in case of GDP and population আমি গম পালো comprehensive next is comprehensive and progressive agreement for trans-pacific partnership তোমার কি কয় ট্রেড ব্লকস সো এটো ট্রান্স-পেসিফিক পার্টনারশিপ ট্রেড ব্লক যোনটো আছে সো 2016 ত প্রপোজ কৰা এটা ট্রেড এগ্ৰিমেন্ট হয় সো CPTPP is a free trade block spanning 5 continents কেখন আছে মানে তোমাৰ পাঁচখন কন্টিনেন্টত টোটাল মানে কোৱা গৈছে যে span 5 continents made up of Pacific rim countries of Canada ঠিক আছে মেক্সিকো পেরু চিলি নিউজিল্যান্ড Australia Brunei Singapore Malaysia Vietnam UK and Japan তো টোটাল Pacific ring of fires or মানে যিখিনি কান্ট্রিজ আছে তাৰ লগত এডিশনাল যিমানখিনি কান্ট্রিজ আছে এই কান্ট্রিজ খিনি মিলি কি হৈছে মানে তেওঁলোকে এই যোনটো এটা ট্ৰেড এগ্ৰিমেন্ট আছে ফ্ৰী ট্ৰেড এগ্ৰিমেন্ট এটো প্ৰপোজ কৰিছিল 2016 ত the pact requires countries to eliminate or significantly reduce tariffs and make strong commitments to opening services and investment market so এই গুটে কান্ট্রিজ কিখনৰ ভিতৰত যাতে এখন কান্ট্ৰি যোনটো মার্কেট বা ইনভেস্টমেন্ট মার্কেট বা সার্ভিস মার্কেট আছে তাৰ যাতে এক্সেস তেওঁলোকে পায় তাৰ কাৰণে এই এগ্ৰিমেন্টটো 2016 ত কি কৰা গৈছিল প্ৰপোজ কৰা গৈছিল so basically news was about কি নীতি আয়োগৰ চিৱে কৈছে যে CPTPP যোনটো আছে and RCEP আছে এই দুটা ব্লকত ইন্ডিয়া জয়েন কৰিব লাগে so that ইন্ডিয়াৰ GDP বা ইন্ডিয়াৰ ইকোনমিক ডেভেলপমেন্টত গ্ৰোথ হয় কাৰণ এই দুটা অৰ্গানাইজেশনত বা গ্ৰুপত যদি জয়েন কৰে তেতিয়াহলে ইন্ডিয়াই বহুকেইখন কান্ট্ৰিৰ হৈতে মানে কি পাই যাব ফ্ৰী ট্ৰেড এগ্ৰিমেন্ট কৰিব আৰু ফ্ৰী সাপ্লাই হ'ব ঠিক আছে ট্যারিফ যোনটো থাকিব হেতু কম থাকিব কিছু ক্ষেত্ৰত ওকে দেন তাৰ লগতে কি হ'ব গ্লোবাল মাৰ্কেটটো আৰু বেছি ভালকৈ ওপেন হ'ব
Okay, now need for joining the trade blocks মই already কলো first কথা হৈ গল কি যদি in detail আমি চাবলৈ যাও boosting of MSME sector আমাৰ যেটো micro small and medium enterprises sector আছে so basically micro small and medium enterprises sector contributes approximately 40% of India's export total bharat borkhor jiman rপ্তানি হয় export হয় tare 40% MSME sector কি কৰে contribute কৰে so MSME sectorer জৰিয়তে আৰু বেছি export বহাবৰ কাৰণে আমি এই দেখমত export কৰিব পাৰিম যেতিয়া আমি access পাই যাম so boosting the MSME sector is one of the main objective to join this trade blocks second কথা আমাৰ কি হ'ব like obvious কথা কি হ'ব economic development or economic growth development হয় না নাজানো কিন্তু economic growth হ'ব the World Bank's India development update emphasized that joining RCEP could boost trade, investment and GDP growth. So trader ক্ষেত্ৰত বাণিজ্যৰ ক্ষেত্ৰত investment ঠিক আছে বিনিয়োগৰ ক্ষেত্ৰত বা as a whole overall GDP মুঠ ঘৰুৱা উৎপাদনৰ ক্ষেত্ৰত ই positive impact আনিব বুলি কোৱা গৈছে তাৰ লগতে কোৱা গৈছে যে trade expansion তো সিধা যদি কথা trade expansion বাণিজ্যৰ সম্প্ৰসাৰণ হ'ব India's economy projected to be the third largest by 2027 কোৱা গৈছে যে ভাৰতবৰ্ষৰ অৰ্থনীতি 2027 চনৰ ভিতৰত বিশ্বৰ তৃতীয় বৃহৎ অৰ্থনীতি হ'ব গৈ আছে that would benefit from greater integration into global market যাৰ normally কি হ'ব যদি হৈ যায় তা আৰু কি হ'ব Indian economy it would benefit from the greater integration যোনটো integration হ'ব তাৰ পৰা কি কৰিব লাভ কৰিব ভাল ফলাফল পাবলৈ লাভ কৰিব into the global market leading to long term sustainable development ঠিক আছে দীৰ্ঘ গামী যি বহনক্ষম উন্নয়ন আছে সেই বহনক্ষম উন্নয়ন বেসিক্যালি যেটো ইন কেস অফ যদি আমি চাও যে ইকোনমিক ডেভেলপমেন্ট আমি দেখিবলৈ পাম লং টার্ম ডেভেলপমেন্ট ডাটা কি হ'ব আমাৰ ইন্ডিয়া এক্সপেৰিয়েন্স কৰিব পাৰিব না চ্যালেঞ্জেস কি আছে সো ইম্পৰ্টেন্ট চ্যালেঞ্জেস কি আছে জানা যে ইয়াত এখন কান্ট্ৰি আছে which is China না তোমালোকে জানা যে পলিটিক্যালি যদি ক'বলৈ যাও ইন্টাৰনেশনাল যদি আমি ৰিলেশন পইণ্ট অফ ভিউৰ পৰা চাবলৈ যাও আমি গম পাও যে চাইনাৰ লগত আমাৰ কিছুমান কনফ্লিক্ট মাজে মাজে এৰাইজ হয় তাৰ লগত যদি ইকোনমিক টাৰ্মছত ক'বলৈ যাও চাইনাৰ লগত আমাৰ আটাইতকৈ বেছি প্ৰবলেম কি আছে যে ট্ৰেড ডেফিচিট আছে দ্যাট মিন্স আমি যিমান মানে কি কয় তোমাৰ আমি যিমান ৰপ্তানি কৰো তাতকে আমাৰ আমদানি বেছি দ্যাট মিন্স আমি যিমান এক্সপোৰ্ট কৰো তাতকে আমাৰ ইম্পোৰ্ট বেছি সো ইম্পোৰ্ট এক্সপোৰ্টৰ যোনটো ডিফাৰেন্স হয় যদি হে এক্সপোৰ্টতকে ইম্পোৰ্ট বেছি হয় মানে ৰপ্তানিতকে আমদানি বেছি হয় তেতিয়ালে কি সিচুৱেচন হোৱা বুলি কয় ট্ৰেড ডেফিচিট হোৱা বুলি কোৱা যায় in fiscal year 2023 bilateral trade with China stood at 118 billion dollar 118 billion dollar আমাৰ কি আছে টোটাল আমাৰ bilateral মানে দুইখন দেশৰ মাজত 2023-24 বৰ্ষত আমাৰ বাণিজ্য হৈছে that means trade হৈছে but 118 billion dollar যি trade হৈছে তাৰে 85 billion dollar আমি কি হৈছে ডেফিচিট ঘাটাত আছে বুঝি পাইছা that means আমি কি কৰিছো আমদানি বেছি কৰিছো next is impact on domestic sectors MSME and some other agricultural sectors will face increased competition from the international imports potentially affecting their viability না কথাটো এনেকুৱা হয় যেতিয়া যিকোনো এখন দেশৰ মাৰ্কেট ওপেন কৰি দিয়া যায় ন তেতিয়া এটা চ্যালেঞ্জেস কি থাকে যে ডমেস্টিক সেক্টৰবোৰৰ কাৰণে চ্যালেঞ্জিং হ'ব কাৰণ কিলে গ্লোবাল মাৰ্কেট যেতিয়া হ'ব যেতিয়া গ্লোবাল প্লেয়াৰ্ছৰ কাৰণে এক্সেসিবিলিটি বাঢ়িব তেনে ফৰ এক্সাম্পল সাপোজ এই সাইডাস দাল যদি আমাৰ ইয়াতে ফৰ এক্সাম্পল যে 500 रुपीसত বনি আছে হেতু হয়তো বাহিৰৰ চাইনাই হয়তো 20 টকাটো বনাই দিব পাৰে তো কোনে ফেস কৰিব লোকসান আমাৰ যিখিনি ইন্ডিজিনাস যিমানখিনি সেক্টৰস আছে আমাৰ ডমেস্টিক সেক্টৰস কিনে কি কৰিব সেই লোকসানটো ফেস কৰিবলগীয়া হ'ব পাৰে so what should be the way forward the India should adopt a phased approach to tariff reduction and align its trade policies to be more globally competitive ensuring support for vulnerable sectors like MSME through subsidies training and infrastructure upgrades is needed ha আমাক কি লাগিব ইন্টিগ্ৰেশন লাগিব কিন্তু যদি ইন্টিগ্ৰেশন হয় যাতে ডমেস্টিক সেক্টৰস লাইক MSME সেক্টৰ যাতে problem face কৰিব নালাগে potentially যদি global market open মানে global হে countries বিলাকৰ কাৰণে যেটা market open হ'ব তাৰ কাৰণে যেটা আমাৰ domestic sector বিলাকে যাতে লোকসান face কৰিব লগা নহয় তাৰ বাবে তেওঁলোকে
যেটো তেওঁলোকৰ প্ৰডাকশন মাইক্ৰো স্মল মিডিয়াম এন্টাৰপ্ৰাইজেছৰ প্ৰডাকশনৰ ক্ষেত্ৰত গভৰ্নমেন্টৰ সাবসিডি দিব পাৰে যাৰ জৰিয়তে কি হ'ব যেটো প্ৰাইস মানে মাৰ্কেটত যোনটো প্ৰাইসৰ কম্পিটিশন আছে হেতুৰ ক্ষেত্ৰত ফেয়াৰ মাৰিব পাৰিব ওয়েল ট্ৰেইনড হ'ব লাগিব মানুহখিনি ঠিক আছে প্ৰডাক্ট ভাল হ'ব লাগিব আৰু ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ আপগ্ৰেডো কৰিব লাগিব যাৰ জৰিয়তে আমি দুইটা বস্তু ব্যালেন্স ৰেট লৈ যাব পাৰিম সেকেন্ড স্ট্ৰেংথেনিং দা ম্যানুফ্যাকচাৰিং ইকোসিস্টেম এন্ড এনহান্সিং কোৱালিটি ষ্টেণ্ডাৰ্ড কি কৈছে যে ম্যানুফ্যাকচাৰিং ইকোসিস্টেম টু স্ট্ৰেংথেন কৰাৰ লগতে কোৱালিটি ষ্টেণ্ডাৰ্ড যাতে আমি কি কৰিব পাৰো এনহান্স কৰিব পাৰো যাৰ জৰিয়তে কি that can help Indian products compete effectively on the global stage ন তোমালোকক একটা সহজ উদাহৰণ মই দিছো চিপছৰ পেকেট ইণ্ডিয়াটো পায় চিপছৰ পেকেট ইউএছতো পায় নাও তোমালোকে যদি ভালকে চোৱা চিপছৰ পেকেটত ইণ্ডিয়া আৰু ইউএছৰ মাজত প্ৰডাক্ট যোনটো আছে যোনটো প্লাষ্টিক ইউজ কৰে তাত তোমালোকে ডিফাৰেন্স পাবা সেকেন্ড কথা আমাৰ ইয়াত কি হয় যে চিপছৰ ভিতৰত ভাগি যোৱা চিপছৰ আমাৰ ইয়াত মানুহে একচেপ্ট কৰে সেই চিপছ বাহিৰত একচেপ্ট নকৰে যদি ভাগি যায় right so that means কিমান কোৱালিটি তেওঁলোকে মেইনটেইন কৰে আমাৰ সেই কোৱালিটিটো নাই সেই কাৰণে আমাৰ লোকেল প্ৰডাক্টে ইন্টাৰনেশ্যনেল মাৰ্কেটত কি কৰিব নোৱাৰে কম্পিট কৰিব নোৱাৰে next is balanced trade negotiations while joining RCEP and CPTPP India must negotiate terms that safeguard its economic interest ভাৰতবৰ্ষৰ যি অৰ্থনৈতিক যি ইন্টাৰেষ্ট আছে ইকোনমিক ইন্টাৰেষ্ট যিখিনি আছে মানে যিখিনি কৰিলে ভাৰতবৰ্ষৰ কাৰণে ভাল হ'ব সেইখিনি সিকিউৰ কৰাৰ বাবে RCEP আৰু CPTPP জয়েন কৰাৰ আগত যাতে কান্ট্ৰিজ বোৰৰ লগত যাতে নেগোশিয়েট যাতে ট্ৰেড নেগোশিয়েট কৰে হেতু খুবেই ভাৰতবৰ্ষৰ কাৰণে প্ৰয়োজনীয় হয় the next topic is about Drisha Grongani festival which is important from GS paper 5 Assam point of view so Assam Tribunal এটা article আহিছিলে about Drisha Grongani festival the famous village tourism festival of Sunitpur district held at Uttar Rangagora village which is 30 km away from Tejpur and 8 km away from Saridwar near Balipura. This festival is celebrated in the month of November every year. November প্রত্যেক বছৰত এই ফেস্টিভেল মানে সেলিব্রেট করা যায় in the festival the Garo Boru communities of the nearby villages came together to celebrate their culture. So basically cultural exchange eta festival hoy ঠিক আছে it attracts tourists from India as well as abroad. The tourists can enjoy traditional Garo and Boru tribal dances, tribal cuisines, they can purchase tribal dresses, ornaments, bamboo agricultural products, etc. ঠিক আছে না etc. ঠিক আছে etc. The government tourist department should empower such village festivals so that our indigenous people can earn money as well as promote their custom and culture. So government actually কোৱা গৈছে যে এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰজেক্ট ল'ব লাগে যাৰ জৰিয়তে আমাৰ indigenous যিখিনি কালচাৰ আছে সেইখিনিও প্ৰমোট হয় তাৰ লগতে যিখিনি আমাৰ ট্ৰাইবেল মানুহ আছে বা আমাৰ যিখিনি indigenous মানুহ আছে তেওঁলোকও এটা যাতে মাৰ্কেট পায় তেওঁলোকৰ নিজৰ বস্তু সামগ্ৰী বিক্ৰীৰ বাবে so এইটোৱে কোৱা গৈছে note this can be used in mains answer writing when question come on empowering rural and tribal communities as well as promotion of village tourism so village tourism promotion related ba rural and tribal communities of keneke empower koribo lage hetu related jodi তোমালোকক যদি কোৱেশ্চন আহে তেতিয়ালে দুইশা গ্ৰংগানি ফেষ্টিভেলৰ কথা তোমালোকে কি কৰিব পাৰা মেনশন কৰিব পাৰা য'ত বেসিক্যালি ট্ৰাইবেল মানুহখিনি গাৰো আৰু বড়ো কমিউনিটি যিখিনি মানুহ আছে মানে তোমাৰ শোণিতপুৰ জিলাৰ উত্তৰ ৰঙাগড়া গাঁৱৰ সেই মানুহখিনি এখন মাৰ্কেট দিবৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ কালচাৰ প্ৰিজাৰ্ভ আৰু হেৰিটেজ প্ৰিজাৰ্ভ কৰি ৰখাৰ কাৰণে এটো মানে ৰখাৰ যেটো প্ৰচেষ্টা এটো এক প্ৰকাৰৰ আসলতে খলাগ লবলগীয়া প্ৰচেষ্টা হয় এটো এটা এক্সাম্পল হ'ব পাৰে নেক্সট টপিক ইজ এবাউট চেন্টাৰ্স অফ এক্সিলেন্স ফৰ ৰিসাৰ্চ এণ্ড ডেভেলপমেন্ট অফ National Green Hydrogen Mission. National Green Hydrogen Mission যোনটো আছে NGHM ঠিক আছে হেতুৰ লগতে Centers of Excellence for Research and Development like of National Green Hydrogen Mission or যেটো Center for Excellence of Research and Development আছে তাৰ বিষয়ে এটা আৰ্টিকেল আহিছিলে which is important for from GS paper 3 environment point of view so recently কি হৈছিলে the Ministry of New and Renewable Energy MNRE has invited proposals for setting up Centers of Excellence under Research and Development Scheme of National Green Hydrogen Mission. So National Green Hydrogen Mission or ঠিক আছে National Green Hydrogen Mission or যেটো R&D scheme আছে R&D হে R&D scheme tour মানে কি কয় আন্ডাৰত
কি বহা কথা মানে তোমাৰ কি কৰিছে কি বহাবৰ বাবে প্ৰপোজাল ইনভাইট কৰিছে MNRE চেন্টাৰ্স অফ এক্সেলেন্স বহোৱাৰ কাৰণে তেওঁলোকে প্ৰপোজালস কি কৰিছে ইনভাইট কৰিছে সো বেসিক্যালি ন্যাশনাল গ্ৰীণ হাইড্ৰোজেন মিশন তাৰ আন্ডাৰ যোনটো R&D স্কিম আছে সেই স্কিমৰ আন্ডাৰ চেন্টাৰ্স অফ এক্সেলেন্স মানে যাতে সেটিং আপ কৰিব পাৰে সেট আপ কৰিব পাৰে ঠিক আছে তাৰ কাৰণে MNRE proposals invite korise about centers of excellence for research and development on green hydrogen ঠিক আছে কি হয় now so it is a part of the national green hydrogen mission launched to propel India towards a low carbon economy and enhance energy independence ঠিক আছে so amar ji India ji proposal ঠিক আছে যে ইন্ডিয়াৰ যেটো মিশন ঠিক আছে যে আমি লো কার্বন ইকোনমিৰ ফালে যাব লাগে জি ইকোনমি ডেভেলপমেন্টৰ গ্ৰোথৰ নামত যাতে কার্বন এমিশন নহয় বেসিক্যালি ৰিনিউৱেবল এনাৰ্জি সোৰ্সেস লাইক গ্ৰীণ হাইড্ৰোজেনৰ দিখত আমি হেকিনি কনজাম্পশন বা হেকিনি প্ৰডাকশনৰ ওপৰত আমি গুৰুত্ব দিব লাগে যাৰ জৰিয়তে আমি কি হ'ব আমি জানো যে আমি ক্ৰুড অইল বাহিৰৰ পৰা বেছি ইম্পৰ্ট কৰো যাতে সেই এনাৰ্জি ইন্ডিপেন্ডেন্সটো যাতে কমি যায় তাৰ কাৰণে এই ন্যাশনাল গ্ৰীণ হাইড্ৰোজেন মিশনস তো বেসিক্যালি লঞ্চ কৰা হৈছিল আৰু তাৰ আন্ডাৰতে কি আছে চেন্টাৰ্স অফ এক্সেলেন্স ফৰ ৰিসাৰ্চ এণ্ড ডেভেলপমেন্ট okay so this centers aims to advance technologies related to the production storage and utilization of green hydrogen so a green hydrogen or utpadon hok ঠিক আছে storage hok ba utilization keneke hobo tar related okay je technologies আছে tar advancement or karone centers of excellence ta kaam thereby accelerating the transition into a sustainable energy future. The primary objective is to create world-class center of excellence that will serve as hubs for cutting-edge research, skill development, and knowledge dissemination in the field of green hydrogen. So that meaning it is that knowledge dissemination hoy cutting-edge research or মানে এটা হাব ক্ৰিয়েট কৰিব পৰা যায় সো বেসিক্যালি world class centers of excellence যাতে এক্সেলেন্স বনাব পৰা যায় সেই ক্ষেত্ৰতে কি আছে ইয়াৰ objective বুলি এটা ক'ব লাগিব now what is green hydrogen see green hydrogen কি হয় it is generated through the electrolysis of water ঠিক আছে বেসিক্যালি পানী যদি না থাকে গ্ৰীণ হাইড্ৰোজেন তুমি বনাব নোৱাৰা সো ইলেক্ট্ৰোলাইসিস প্ৰসেছৰ জৰিয়তে পানীৰ কি কৰা যায় গ্ৰীণ হাইড্ৰোজেন প্ৰস্তুত কৰা যায় এই প্ৰসেছ পাৱাৰ্ড বাই ৰিনিউৱেবল এনাৰ্জি সোৰ্সেস such as wind solar or hydropower ঠিক আছে পুশ কোনে কৰে powered কোনে প্ৰদান কৰে either wind energy either solar energy or hydropower energy it ensures that the hydrogen produces is free from carbon emissions okay distinguishes it from the gray hydrogen produced from natural gas and blue hydrogen produced from natural gas with carbon capture and storage so normally hydrogen বনোৱাৰ বহুত কিটা উপায় আছে so থেকাৰণে কি কৰা হৈছে হাইড্ৰোজেন যেটো প্ৰডাকশন হয় কি প্ৰসেছৰ থ্ৰুদি বনোৱা গৈছে সেটোৰ ওপৰত বেস কৰি তিনিটা মান প্ৰকাৰ হাইড্ৰোজেন আমি পাও এটা হল গ্ৰীণ হাইড্ৰোজেন যত কাৰ্বন এমিশন একেবাৰে নহয় ৰিনিউৱেবল এনাৰ্জি সোৰ্সৰ জৰিয়তে ঠিক আছে আমি ইলেক্ট্ৰোলাইসিস প্ৰসেছৰ জৰিয়তে আমি কি কৰিব পাৰো মানে পানীৰ তো আমি গ্ৰীণ হাইড্ৰোজেন বনাব পাৰো যত কোনো ধৰণৰ কাৰ্বন এমিশন নহয় সেকেন্ড কৰা গল কি গ্ৰে হাইড্ৰোজেন যেটো কৰবা বনোৱা যায় প্ৰডিউস ফ্ৰম নেচাৰেল গ্যাসেস ঠিক আছে মানে তোমার কি হয় নেচারাল গ্যাস মানে নন রিনিউয়েবল এনার্জি সোর্সৰ পৰা বনাই ঠিক আছে যত অলপ কি হয় অলপ কার্বন এমিশন হয় ব্লু হাইড্ৰোজেন প্ৰডিউস ফ্ৰম নেচাৰেল গ্যাস উইথ কার্বন ক্যাপচার এন্ড স্টোরেজ কার্বন টু ক্যাপচার এন্ড স্টোর কৰি থৈ দিয়া ইজ কল্ড ব্লু হাইড্ৰোজেন ওকে না আমাক কি লাগে যে এই যেটো ইনিশিয়েটিভ আছে এই ইনিশিয়েটিভটোৰ কি ফিচাৰ কি হয় first is integrated research the center of excellence will facilitate integrated research covering multiple areas within the green hydrogen value chain green hydrogen value chain মানে green hydrogenৰ যেটো মানে সার্কিট আছে এই সার্কিটৰ ভিতৰত বেলেগ এৰিয়া কভাৰ কৰিব পৰাকৈ মানে গ্ৰীণ হাইড্ৰোজেনৰ ইউজেছ আৰু ইউটিলাইজেশনৰ ওপৰত বেলেগ কোড কেনেকৈ এটো ইউটিলাইজেশন হ'ব পাৰে তাৰ কাৰণে এটা ইন্টিগ্ৰেটেড এপ্ৰোচ কৰা মানে কোনে কৰিব চেন্টাৰ অফ এক্সেলেন্স বুৰে কৰিব যদিহে সেট আপ কৰে সেকেন্ড কথা কোলাবোৰেশন এণ্ড পাৰ্টনাৰশ্বিপ ঠিক আছে collaboration and partnership so the initiative encourages collaboration among various stakeholders including industry academia and government bodies third is funding and support the government has allocated 100 crores for setting up these centers under the green hydrogen mission and long term goal is to secure ঠিক আছে তোমার কি কয় to enhance the energy independence and basically to make India a low carbon or carbon neutral economy
ঠিক আছে তো নরমালি যোনটো কোৱা হয় না aims to contribute to India's goal of becoming atmanirbhar self reliant through clean energy মানে এনার্জি সোর্সৰ কাৰণে যাতে আমি কাৰোৰ ওপৰত কি কৰিব নালাগে ডিপেন্ড কৰিব লগা যাতে নহয় সেই কাৰণে এই প্ৰচেছটো সেন্টাৰ অফ এক্সেলেন্স টো মানে কি কৰা গৈছে ডেভেলপ কৰাৰ কাৰণে ইনভিটেশনস পঠোৱা গৈছে তাৰ লগত মই অলৰেডি কলো যে ইন্টিগ্ৰেটেড ৰিসাৰ্চ কৰা হ'ব কোলাবোৰেচন এণ্ড পাৰ্টনাৰশ্বিপ কৰা হ'ব between different stakeholders including industry stakeholder industry experts থাকিব academia থাকিব government bodies থাকিব and funding and support মই কলো যে 100 কোটি টকা অলৰেডি ধাৰ্য কৰা গৈছে সেন্ট্ৰেল গভৰ্ণমেন্টৰ দ্বাৰা দেন লং টাৰ্ম গোলৰ কথা মই কলো so integrated research collaboration and partnership ঠিক আছে and then between different stakeholders okay then funding and support kiman dibo monot korilu then long term goal okay fine expected outcome ki hobo pare prothom kotha it will enhance innovation in the green hydrogen sector innovation bohabo second promote sustainability bohon kom unnoyonor dekhe ami agbahi jabo parim and third definitely ki hobo jete energy dependency komi jabo amar ji foreign exchange reserve ase ঠিক ফরেক্স রিজার্ভ আছে সেই ফরেক্স রিজার্ভত বেছিভাগ পইচা আমাৰ কোত যায় এনার্জি ইম্পোর্ট করতে যায় যদি আমি নিজৰ ঘৰতে এনার্জি প্ৰডিউস কৰিব পাৰো মানে ভাৰত বৰ্ষৰ কথা কৈছো তেতিয়াহলে আমাৰ ফরেক্স ৰিজাৰ্ভ কি হ'ব ৰাহি হ'ব আলটিমেটলি ইট উইল লিড টু ইকোনমিক গ্ৰোথ বিকজ আমি যিখিনি প্ৰডিউস কৰিম সেইখিনি আমি বাহিৰত বিক্ৰী কৰিব পাৰিম সো that was all about centers of excellence for research and development of green hydrogen mission. Next topic is about impact of social media on kids. Now etu kotha mon rakhiba etu essay point of view pora important hobo pare ba suppose tumar governance point of view pora important hobo pare kyo hobo pare moi koi dim ঠিক আছে বা তোমার social justice paper খনৰ পৰা important hobo pare ba Indian society পৰা important hobo pare the source is India the Hindu okay the Hindu পৰা লোৱা হৈছে না normally ite kotha to hol ki saba এটো আমার ইয়ার আর্টিকেল নহয় মানে ইন্ডিয়া রিলেটেড আর্টিকেল নহয় রিসেন্টলি অস্ট্রেলিয়ান গভর্নমেন্ট একটা রিভলিউশনারি স্টেপ লইছে ইট হ্যাজ announced plans to introduce legislation that would restrict social media access for children under 16 aiming to reduce the potential harm caused by online platform 16 বছৰ তলৰ কোনো কি কৰিব নোৱাৰিব কোনো ধৰণৰ social media platform চলাব নোৱাৰিব now so issues due to social media for children under 16 কি হৈছে প্ৰথম কথা mental health issue ঠিক আছে social media can lead to anxiety depression low self esteem যে বেলেগে ইমান বহুত বেছি ভাল কৰি আছে মই কিয় কৰিব পৰা নাই বুজি পাইছা কথাটো so children comparison কৰিব start কৰে and are not cyberbullying one of the main reason jar karone mental health issue face koribo laga hoy second kotha idealized realities constant exposure to idealized lives can cause dissatisfaction mane amar life to enukwa hobo lage thik ase enukwa lifestyle hobo lage enukwa ghor hobo lage enukwa gari hobo lage ejonto idealized life eta ase সেই বস্তুতে dissatisfaction আনে আরে মুর কি হয় না বেলেগৰটো হৈ আছে self doubt আনে important to note that এই যিটা পয়েন্ট আছে না not for the children under 16 but for the adults also ঠিক আছে not for the people of Australia but for the whole world সবৰ কাৰণে এই বস্তুটো তোমালোকে impact of social media লিখিব পাৰা ঠিক আছে idealized realities যাৰ কাৰণে কি হৈ যায় like and pressure to conform the unrealistic standards যে মই এটো মিট কৰিব লাগে তাৰ লগত সাইবার বুলিং এন্ড অনলাইন এক্সপ্লয়টেশন তো সাইবার বুলিং এর কথা আমি গম পাও কি হয় এক্সপোজার টু inappropriate content so children may accidentally access to violent explicit or age inappropriate materials leading to potential trauma যিখিনি age inappropriate material আছে explicit content আছে violent content আছে সেখিনিৰ মানে ক্ষেত্ৰটো access তেওঁলোকে পাব পাৰে বা পায় then academic and social impact ঠিক আছে সো এক্সেসিভ সোশ্যাল মিডিয়া ফলোৱাৰ লগে লগে কি হৈ যাব ইট ক্যান হিন্ডাৰ দা একাডেমিক পারফরম্যান্স আৰু লগত কি হৈ যাব তোমাৰ কমিউনিকেশন স্কিল কাৰণ কেলে কথা নাপাতে ন মোবাইলত বিজি থাকে কমিউনিকেশন স্কিল যিবোৰ ৰিয়েল ওয়ার্ল্ড কমিউনিকেশন স্কিল আছে বা সোশ্যাল রিলেশনশিপ এটা সোশ্যাল বন্ডিং কেনেকে হয় কগনিটিভ ডেভেলপমেন্টৰ ক্ষেত্ৰটো কি কৰে নেগেটিভ ইম্প্যাক্ট পেলায় সো সোশ্যাল মিডিয়া ইম্প্যাক্ট অন ইন্ডিয়ান স্টুডেন্টস একে সো কি হৈছে এক্স্যাক্টলি উইথ ফ্যাক্টস টুডে 398 million young people use social media in India 39.8 কোটি মান 398 মিলিয়ন ঠিক আছে approximately 40 কোটি young generation কি করে সোশ্যাল মিডিয়া ইউজ করে as per internet and mobile association of
India 2023 the Internet and Mobile Association of India 2023 মতে teenagers spend more than 2-3 hours on platforms like Instagram and YouTube facts to মন ৰাখিবা যে teenagers যিমান কিনে আছে কিশোৰ যিমান কিনে কৈশোৰ অৱস্থাত আছে তেওঁলোকে প্ৰায় 2-3 ঘণ্টা social media platformsত নিজৰ সময় কটায় as of a survey by Indian Council of Social Science Research ICSCR ঠিক আছে Indian Council of Social Science ICSSR Indian Council of Social Science Research ICSSR 65% of the Indian teenagers measured against influencers and friends leaving them feeling inadequate for the moment তো এনেকুৱা যে মোৰ লাইফতে এনেকুৱা কি হৈছে সবৰটো ভালেই আছে তো সোশ্যাল মিডিয়া ইজ এ ফেক ওয়ার্ড ওকে নাও গভর্নমেন্ট পলিসিস কি আছে to regulate the social media platforms প্রথম কথা Digital Personal Data Protection Act Digital Personal Data Protection Act so যিখিনি আমাৰ পার্সোনাল ডাটা আছে ডিজিটালি যিখিনি अवेलेबल আছে তাৰ protection এখন Act 2023 ননা গৈছিলে that aims to regulate children's use of social media section 9 of the act outlines 3 conditions for handling children's data under the age of 18 years ঠিক আছে যিকোনো তিনটা কন্ডিশনতে তেওঁলোকৰ ডাটা কি কৰিব পৰা যায় এন্ড মানে তোমাৰ কি কয় এটা এক্সেস কৰিব পৰা যাব ইন কেস অফ এমার্জেন্সি যদি ভেৰিফাই মানে কি কয় verifiable parent consent থাকে must need consent from a parent alignment with child well-being personal data must prioritize and restriction on monitoring and advertising ঠিক আছে now measures কি আছে digital library there is an urgent need to integrate digital literacy into education for all students যেটো digital world খন ভাল পায় তো তাৰ কি কৰিব পৰা যায় তেওঁলোকক ডিজিটাল লাইব্ৰেৰী অর ডিজিটাল লিটাৰেসিৰ কথা কৈছে নট লাইব্ৰেৰী সো সৰি ঠিক আছে তো ইন্টিগ্ৰেট ডিজিটাল লিটাৰেসি ইনটু এডুকেশন for all students digital literature introduction to খুবই বেশি important হয় second কথা prevention and supportive strategies so the strategies for responsible use of social media while supporting those facing problems need to be implemented ঠিক আছে বুঝি পাইছা কথাটো open communication among the students parents and educators will prevent the adverse effect of social media then implementation by law strict legislation is necessary to counter the problem for the long time so eta solution to jano je implementation by law ঠিক আছে stringent law so that can be the solution তোমাকে নিজে দেখিছা কি হৈছে সোশ্যাল মিডিয়াৰ কাৰণে the next topic is about Dr. H Gohain honored with lifetime achievement award so about the news on the occasion of its 41st anniversary of Purbanchal Prakash honored Dr. H Gohain with the lifetime achievement award ঠিক আছে about Dr. H Gohain sir H Gohain is a scholar writer literary critic and social scientist from Assam Dr. H Gohain was born in Golaghat in the year 1939. He is a recipient of Sahitya Academy Award in 1989 for his book Shonkordev. Monot rakhiba ebar etu important hoy khudibo je Shonkordev bookon 1989 ot ki paisile Sahitya Academy pabole সক্ষম হৈছিলে তাৰ রাইটার কোন আছিল বা H Gohain কোনখন কিতাপৰ বাবে 1989 ত সাহিত্য একাডেমি পাবলৈ সক্ষম হৈছিল ঠিক আছে his contributions সবচেয়ে ইম্পর্টেন্ট এখন আছিলে ঠিক আছে অসমীয়া জাতীয় জীৱনত মহাপুৰুষীয় পৰম্পৰা মানে যি শংকৰদেৱ মাধৱদেৱৰ পৰম্পৰা সেই পৰম্পৰা আমাৰ জাতীয় জীৱনৰ আমাৰ সোশ্যাল লাইফ কি ইম্প্যাক্ট আছে তাক লৈ এখন তেওঁ কিতাপ লিখিছিল অসমীয়া জাতীয় জীৱনত মহাপুৰুষীয় পৰম্পৰা দেন আসাম এ বাৰ্নিং কোয়েশ্চন ঠিক আছে দেন সাহিত্য আৰু চেতনা বতাহত কোৰ গধুলি গোপাল অটোবায়োগ্ৰাফি দাও বতাহত কোৰ গধুলি গোপাল কি কলো লিখি কো পারে যে বতাহত কোৰ গধুলি গোপাল was the autobiography of which among the following writers from Assam the answer would be Dr. H Gohain he played an important role in the mediation of peace talks between the government of India and Assamese insurgent group Ulfa ঠিক আছে মানে normally English ত নেকি he was the first person to suggest
1971 as the cutoff year for granting citizenship to migrants in Assam, and he mentioned in his journal Kolakhar about it. So Kolakhar was about 1971, the year 1971. That should be the cutoff year for granting citizenship. Approximately কি হৈ গল পাছৰ পৰ্যায়ত sorry like in reality কি হল হেতুৱে সত্য হল. So এবাৰ দুই তিনটা বস্তুৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেন্ট এৱাৰ্ড পাইছে তেওঁ কি লিখিছিল ইম্পৰ্টেন্ট আৰু এই 1971 ৰ যেটো কাটঅফ ইয়াৰটো তেওঁ সাজেষ্ট কৰিছিল আৰু যেটো হেতুৱে একচেপ্ট কৰা গৈছে গতিকে তেওঁ এই বছৰৰ কাৰণে খুব ইম্পৰ্টেন্ট এজন পাৰ্সোনালিটি হয় ঠিক আছে Now mismanagement manpower shortage in Brahmaputra board. This is important again from GS paper 5 Assam point of view ঠিক আছে সুসুয়া Brahmaputra board mismanagement manpower shortage হৈছে আমি বহুতে জানো ঠিক আছে আগৰ পৰাই জানো দা Brahmaputra board কি হয় it was set up under the Ministry of Irrigation now renamed as Department of Water Resource ঠিক আছে তাৰ লগতে তোমাৰ river development and Ganga rejuvenation then Ministry of Jal Shakti by Government of India under an act of parliament called the Brahmaputra Board Act of 1980 the board office started functioning with headquarters at Guwahati with which effected from 11 January 1982 objectives of the board is to planning and integrated implementation of measures for the control of flood and bank erosion basically flood prevention or bank erosion prevention nor karone Brahmaputra board e ki korisile jate planning kore pare he karone ei board kon under Brahmaputra board act of 1980 form kora gosile the jurisdiction of the board covers entire Brahmaputra and Barak valley spreading in all the states of northeastern region including Sikkim and parts of West Bengal falling under the Brahmaputra basin ঠিক আছে so jurisdiction বহুত আছে main functions কি হয় খুদি দিব পারে খুদে পায় So undertaking survey and investigation in Brahmaputra and Barak Valley. Jodi Brahmaputra board hoy, but Barak Valley in Barak Valley related flood and flood prevention and integrated development or karone hok bank erosion jeto Barak on here kenekoi root kore pare সেই ক্ষেত্ৰত কি কৰে দুইটা বেংকতে basically তেওঁলোকে investigation কৰে survey কৰে then they prepared the detailed reports and estimates including apportionment of cost among the states in respect of dams and other projects formulation of programs in consultation with state governments মানে suppose Brahmaputra khon jiji state or par hoye ase so ki project kora jabo state wise সেই বস্তু খিনি মানে program formulate করে আৰু কনসাল্ট কাৰ কৰে মানে ৰেসপেক্টেড ষ্টেট গভৰ্নমেন্টৰ লগত কৰে ফাইনালাইজেশন অফ দ্য স্ট্যান্ডার্ড এন্ড স্পেসিফিকেশনস ফৰ কনস্ট্ৰাকশন অপাৰেশন এন্ড মেইনটেনেন্স অফ such dams and other projects so standard to কি কৰে ফাইনালাইজেশন কৰে basically for কি কয় construction operation and maintenance purpose then construction operation and maintenance of multi purpose and other water resource projects identified in the master plans on approval of government of India so মোটামুটি যদি কো বিচাৰা যে সার্ভে কৰে ইনভেস্টিগেশন কৰে ৰিপৰ্ট প্ৰিপেয়াৰ কৰে ঠিক আছে ডিটেইল ৰিপৰ্ট ঠিক আছে তাৰ লগতে তোমাৰ ষ্টেট গভৰ্নমেন্টৰ লগত কি কৰে ৰেসপেক্টেড ষ্টেট গভৰ্নমেন্টৰ লগত তেওঁলোকে কনসালটেশন কৰে আৰু মেইনটেনেন্স অফ অপাৰেশন অফ কনস্ট্ৰাকশন অফ ডিফারেন্ট ৰিসোর্সেস ডিফারেন্ট ওয়াটার ৰিসোর্সেস প্ৰজেক্টস তেওঁলোকে বেসিক্যালি হ্যান্ডেল কৰে so next part is important from the point of view of TET and RRB so first topic is about India Military Heritage Festival 2024 the second edition of the Indian Military Heritage Festival is taking place in New Delhi India Military Heritage Festival মনত ৰাখিবা India Military Heritage Festival কৰিছে নিউ দিল্লী হৈছে বেসিক্যালি কিহৰ কাৰণে it aims to promote discussion on the Indian national security and military heritage in this festival they launched a project called Shaurya Gatha it is a collaborative effort between the Department of Military Affairs and the United Service Institution of India Shaurya Gatha ঠিক আছে next Neft Distillery, the world oldest offshore oil petroleum. So located about 100 kilometers from Baku, Azerbaijan, it was constructed in the late 1940s during the Soviet era. Neft Distillery has faced serious environmental issues. Kyo news আছে serious environmental issues হৈছে pollution and oil spills in the Caspian Sea have raised alerts. Oil spills মানে সাগৰৰ লগত
তেল যেতিয়া মিহলি হৈ যায় কেতিয়াবা এনেকুৱা হয় যে জাহাজ এখনৰ তেল লৈ গৈছে তো তেল গোটেইখিনি বহুত ডাঙৰ বহুত বেছি কোৱান্টিটি ন তো মিক্স হৈ যায় ঠিক আছে পানীৰ লগত মিক্স হৈ যায় কিবা এক্সিডেন্ট হৈ মেলি তো সেইখিনি এৰিয়াৰ কি হয় মাছ বা আদাৰ যিখিনি তোমাৰ অৰ্গানিজমছ আছে তেওঁলোকক নেগেটিভলি এফেক্ট কৰে so nef daslari code ase it is like it is the world's oldest offshore crude oil platform hoy ঠিক আছে বকু আজাৰবাইজানত আছে ঠিক আছে next is vigilance awareness week observed by central vigilance commission in every year in which week ঠিক আছে কি কয় সর্দার বল্লভভাই পটেলস বার্থ অ্যানিভার্সারি প্রত্যেক বছরে কি হয় তোমার সর্দার বল্লভভাই পটেলৰ বার্থ অ্যানিভার্সারি কি করা যায় সেন্ট্রাল ভিজিলেন্স কমিশনে ভিজিলেন্স অ্যাওয়ারনেস উইক কন্ডাক্ট করে নেক্সট তোমার আচ্ছা দিস year vigilance awareness week was observed from 28 October to 3rd November 2024 ঠিক আছে ওকে সো প্রায় এক সপ্তাহ জুৰি কৰিছিল 28 অক্টোবৰ 2024 পৰা 3 নৱেম্বৰ 2024 লৈকে সো ভিজিলেন্স অ্যাওয়ারনেস উইক মানে কন্ডাক্ট কৰবা গৈছিল ঠিক আছে তো বার্থ অ্যানিভার্সারি কাৰ বার্থ অ্যানিভার্সারি কন্ডাক্ট কৰে সর্দার বল্লভভাই পটেলৰ বার্থ অ্যানিভার্সারি সেন্ট্রাল ভিজিলেন্স কমিশনে কি কৰে ভিজিলেন্স অ্যাওয়ারনেস উইক কন্ডাক্ট কৰে নেক্সট ইজ agrivoltaic farming দেখিছানো it is the practice of growing crops underneath solar panels তলত crop মানে কি কয় উৎপাদন কৰা শস্য উৎপাদন কৰা যেটো মেথড হেতু কোৱা হয় agrivoltaic farming this farming primarily focuses on the simultaneous use of the land for both agriculture and solar energy generation সেম ল্যান্ডতে সোলার এনার্জি জেনারেট কৰিব সেম ল্যান্ডতে তেওঁলোকে কি কৰিব ফার্মিং কৰিব সো মাল্টি এটা মানে ডাইমেনশনাল এটা অবজেক্টিভ থাকে the shade from the panel protects vegetables from heat stress and water loss তো কি কৰে নরমালি ওভার হিটিং যাতে নহয় হিট স্ট্রেস যাতে নহয় প্লান্টস খিনিৰ ওপৰত হেকানে কোনে এটো বস্তু তোমাৰ কি কয় প্ৰটেক্ট কৰে সোলাৰ প্যানেল বোৰ প্ৰটেক্ট কৰে যাৰ লগতে কি হ'ব সোলাৰ এনাৰ্জিও প্ৰডিউস মানে কৰিব পৰা যায় ঠিক আছে question to ever side of consider the following statements about the regional comprehensive economic partnership is correct ঠিক আছে now RCEP countries accounts for about half of the global GDP first to statement as a second RCEP includes only the Asian countries ঠিক আছে third is RCEP is the world's largest trade agreement including both Asian and other Asia Pacific countries The India was not a founding member of RCEP. Kundu khuddo hoy hedu likhile hol comment section. That's all for today's session. Thank you for watching the video. Thik ase and the session and thank you. Keep watching Exam Shastraz. Thank you.